Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Nakamute ka, Brother Armando. Amen. Salamat, Kapsat. Laika. Naimbag nga rabi tayo amin, Kapsat. Salamat ka na po, Diyos. Tatama rin nga rabi nga marik na tayo ti Etna, ang ti gundaway nga impay naman, at ang naparapuran nga rabi. Ti araramit ni Apo ti tangatang, dalam tingin santo. Salamat kanya na. Dadaman na iti programa tayo, iti Iglesia ti Diyos. Madandanon halang iti intiro nga Pilipinas, na dikat at intiro nga lubong, dagiti kakapsat tayo nga Ilocano. Salamat kanya po, iti nga bambanag, nga dan iti araramid na. Takarod kakapsat kat, mapadanon tayo ti panagkararag ti mangitang ulo iti panagkararag at tangarabi iti nga kapsat. Amami nga manakabalin amin. Salamat ako man na iti nagundaway kayong kaimpahay kada kami. Salamat iti programa iti dalan ti kinasanto. Salamat kin ka daan na iti nga programa sikati manginang dangulo kan kumatat tangarabi apo kat sikati tumulong iti usarab iti nga programa. Amin nga pasamak, amin nga mambanag iti ka bendisyonam. Ngamang ta iti tarawon ti kararwami iti pigsa iti na espiritual na po. Tulungan na kami, mabang ti Espiritu Santo. Siga kumay iti agaramid ti puso ti maysa kan maysa. Madano na iti program nga dengeg kan nagiti kakapsat nga mading gumuma nga sumusuporta iti nga programa. Tulungan ti maysa kan maysa at ngarabi agbalay gi ka kumay iti biag iti amin na tangarabi apong madano na iti nga programa. Amin nga bambanag dagitoy ket dinawat mi ket karat-kalarag mi unay. Tinapatag nganagan ni Jesus nga po mi. Amen. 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 Siya gayam ni kapsat yung Armando, manipod pa dito panigitar lak. Salamat kina po Diyos. Ang kakadwati ta nga rami kapsat, ang kakadwati mo ni kapsat tayo nga laika, manipod pa dito latin at bingget ito bagyo. Amen. Salamat kina po Diyos. Agree tayo online kapsat. Kita kablaawan tayo, nagiti kakabsat tayo dito comment section tayo. Kan kitain tayo manida. Ay ito yung kakabsat. Ni kabsat tayo nga ti paniki. Nagbibuya mo nalipa na pakatinagan na naka-jumble tinagan ng taga-paniki ito kabsat tayo ni Ma'am Di Guzman. Amen. Salamat kina po Diyos takadada katatang rabi. Amen. Ni kabsat tayo nga
Elizabeth dapon mo at manipag pa dito inang pikwan na bay siya na yung bagarabi kada tayo aming kakabsat kin Kristo Jesus may dayo ni Apo Dios. Amen. Salamat ka na Apo. Amen. Kan kastamad ni kabsat tayo nga binigno kan sino Binoya na yung bagarabi kakabsat may dayo ti Apo na. Amen. Salamat kabsat tayo manipod mo dito barang. Amen. Kan ni kabsat tayo nga Linda Iglesia may dayo ti Dios Rabi kakabsat. Tatang Rabi kakabsat. Amen. Salamat ka na po. Kaya nga minsan ay kabsat. Kastamot ni Lolita Acebo na yung bag nga Rabi tayo amin kakabsat. Tiabo. Amen. Salamat kinapo Diyos. Kada kita nga kablao na kiti ayetan tayo kakabsat. Dito online yung bibuit at kakabsat kat awisan na kayo. Kan-encourage na kayo. Masuportahan iti programa tayo. Itangatang. Idalan ti kinasanto. Mabalin tayo nuhan tayo pa yung naka-like, naka-follow, at suportaan tayo, subscribe, kundi share tayo, iti programa tayo. Tapno, ado pa iti madano na dito, kan ado ti karurwa, umawat, makadangag, iti punong nga ebanghelyo ni Apo. Tapno, ado ti umawat ng pana. Kan matingnay, iti puspuso da. Adaan tayo mo dito YouTube at kakapsat. Nadano na, iti programa tayo, iti YouTube, iso nga, awan tayo di Facebook, nandiyo tayo YouTube, kat damo ti live stream tayo dyan. So nga, malidayo ti Diyos. Kada ita nga ba? Amen. Tagarot kat mapantayo, sat lain ka iti highlights, iti umunang nga Thanksgiving and seminar, iti Iglesia ti Diyos, iti jay Mulabe, Zamboanga del Sur Congregation. Amen. Amen. Play na iti operator tayo. Amen. Amen. Salamat ka na po Diyos. Balay, trabaho na kita sa Zamboanga del Sur. Salamat ka na po. Tapos sunod din kita ginayon dahil nga kongregasyon dito nga lugar. Salamat ka niya na pumigpigsada na espiritualan. Salamat ka na po. Nakitang balay, trabaho na. Tagarot kapsat kat mapatayo jay panagkablao tayo nagiti birthday greetings nagiti kapsat tayo nadaan iti birthday da. Play na natin iti operator tayo iti video clip. Amen.
Amen. Belated happy Amen. birthday. Laika. Amen. Thank you, Brother Armando. Kan naragsak kan may nga na bendisyonan nga panagkasangay kadagiti ayatan tayo makakabsat. Kat sapay kuma kayarag mi nga ni Apo Dios iti agtultuloy nga tumulong kadakwada kan mangpatibker pa iti pamatida. Kakarot ta barumanen nga tawan uh, ti inda ma-face when um, kat salamat ka ni Apo Diyos, iti daytoy nga rabii, syakmit ni Kapsat yung Sister Laika Cruz, live dito ila Trinidad Benguet. Kat tayo pa nagtultuloy ka Kapsat, kat mapantayo iti panangkadlaaw manen, kadagiti ayatan tayo makakabsat nga agbuybuya iti daytoy nga rabii. Salamat ka ni Apo, paki-flashman ka ni operator tayo. Amen. Ni Brother Greg manudom pukaw kuna na ditoy nainggasatan nga rabi tayo amin ayatan nga kakabsat madaydayaw ti Apo. Amen. Salamat kini Apo nga kadwa tayo ni Brother. Salamat kini Apo nga kadwa tayo ni Brother Greg nga agbibeti dayti nga rabi. Amen. Kastamat ni Sister Aya Jel nga nagapu pa ije bangir nga taaw na imbag nga rabi mga kakabsat ko na ditoy. Kastamat kan ka Sister Aya. Amen. Kan kastamat ni Brother Joselito Trinidad, agbubuyamat lang isuna. Amen. Naimbang nga rabi imat laang kani Sister Wilma Flores Batalya. Salamat kani Apo. Kan kastamat ni Brother Rodencio de los Reyes, kuna na ditoy, naimbag nga rabi tayo amin, gagayam kan kakabsat. Amen. Kastamat Brother Rudy. Kani Sister Maridel Javier, kuna na ditoy nga ikat. Amen. Ni Brother Arthur Marzan, iti Diyos ti kumuyog itatang rabi. Amen. Salamat kani Apo iti dayta nga nagpintas nga komento kabsat. Kastamat ni Sister Crescencia Ramos, amen ko na dito yung matlaang. Ni Sister Rowena Arsiaga Rivera, agbubuyaw matlaang isuna, nakasubaybay iti dayto nga live broadcast tayo iti dayto nga rabi. Amen. Sister Erlinda Gaceta, kunana dito'y kakabsat, kat naimbag arabi tayo amin kakabsat iti Apo Diyos. Amen. Amen. Ni Brother Larry Ibuyat, salamat mat iti presensyam kabsat nga kadwada ka iti daytoy nga rabi. Amen. Amen. Ni naimbag nga rabi ay ayatan nga kakabsat, manipod pa ka ni Sister Ana Lydia Magallanes. Salamat ka ni Apo. Amen. Nagyaman kami iti presensyayo kakabsat iti daytoy nga online broadcast tayo iti daytoy nga rabii ket sapay kumata ni Apo Dios iti agtultuloy nga mang bendisyon ken mang papigsapay iti pamati tayo kankwana. Katin tayo nga pa nagtultuloy nga ikat ipalagip mi man dagiti dawdawat nga karkararag nga agtultuloy tayo kuma nga iyasidag kini Apo dagiti agkasapulan iti nang nangrunat iti panakaagas iti physical nga pamagida dagiti kakabsat nga dagiti naganda ket maisesend ijay group chat tayo ijay prayer warriors sapay kumata agtultuloy nga ikararag tayo isuda tapno iti kastakat ni Apo Dios iti agaramid iti milagro ken panakaagas iti panagbiag na kastamot nga agyaman kami matlaang kadagiti agtultuloy nga support tayo, babaan ti panang ipatpatulidyo, dagiti bitbituen wenno stars, kat dakkel nga tulong dayta, iti daytoy nga aramid ni Apo Dios. Sapay kumanga ni Apo iti agtultuloy pay nga mangnayon iti bendisyon kada kayo. Kan kastamet nga kadagiti marigatan nga agisend iti star adamot lang ti GCash kayo kakabsat kat makita tayo dito yung screen iti GCash number tayo kat dito kat mabalin nyo nga ipatulod no kayat yung nga mangtad iti tulong iti dayto nga aramid ni Apo. Amen. Dayto G number kakabsat ibasak 0915-542-4876. Katin tayo nga rin pa nagtultuloy, Brother Armando, kat makangag tayo man iti maysa nga sonata, kat ti paulo na daytoy, kat palasyo, tirabaw ti turod, nga ipaay dagiti kakabsat, nga nagapo dito ila Trinidad Congregation. Amen. Amen. Di ka pagkaruin,
hanggang na era, niya magtulungan, itibalasyo, ken corona, tirabaw tigulon, ada palasyo, ijay dagangan, ingetranya, ijay sanantun, amataengan, kalsada pulos, abalito. Amen. Salamat Amen. kina po. Amen. Kadita nga kansyon. Nga nailangitan. Salamat kong kuana. Nga pudlo. Kadita ti Iglesia ti Diyos. Naranyag. Iti kasla dyan takder nga Templo ni Solomon di Jerusalem. Kasla karanyag iti Iglesia ti Diyos. Ita mauli nga panahon. Salamat kina po Diyos. Kadagita nga kapusat. Nga nagipay. Nagpintay unay a kansyon. At agarod, ayatan nga kakapsat, kabayatan na mapantayo, dagiti pakdaar iti trabaho niya po, nga may sayangkat. Into no Septembre 8, kat maadan iti kadwapulo, kat 5, anibersaryo, iti ditali, iti Pakulao, Aurora. Karkararag tayo, kakapsat, ayatan nga kakapsat. Dahita nga trabaho niya po, dita Aurora, kat sunat ibang ted, iti Balaygi, dahita nga mapasama kung maangay nga anibersaryo. Kung Amen. nagiti kakapsat ita, kat pudno nga patubukiran niya po, kung nadupay ti manayon nga may taginayan nga karorwa, kung nagiti outreach nga pagpapanan nagiti kakapsat tayo, kat niya po ti bangtupay ti amin nga kasapulanda, kung di bendisyon na yung spiritualan, kadagit ang trabaho na kita. Aji, panagkarkararag tayong kakadwa, dati kat international prayer meeting ata iti via Zoom gamin adamat lang ti mat kadwa iti nga kakabsat tayo manipod pa iti bangir nga tao ti panagkarkararag tayo nga panagkakadwa iti Lunes ati aldaw iti Lunes iti oras ti alas 8 ti rabi kat maadaan tayo iti nga prayer meeting. So nga awisin na kayo ayatan nga kakabsat nga makikuyog tayo ti panagkakadwa nga panagkararag dagiti na sa Santo Niapo. Amen. Kung ang Biblia, dingding ti Diyos, iti kararag na iti ay anak na, dawat iti sanuan na trono. So nga, ayatan nga kakapsat, kat naglagi pun tayo na iti online prayer meeting. Kat mabuya tayo mo, garot kakapsat, nga kanito, iti may kasangapulong anibersaryo, iti Thanksgiving of the Church of God in Dumingag, Zamboanga del Sur. Biyahin tayo dito yung video clip nga i-play na dito yung operator tayo. Amen.
Amen. Madaydayaw ni Apo Diyos, makita tayo dagiti isam dagiti kakabsat nga pudno nga naadaan iti balaygi iti napasamak nga anibersaryo kan Thanksgiving ijay Domingag, Zamboanga, Davao del Sur. Kat salamat kani Apo Diyos kat sapay kumata ni Apo iti agtultuloy nga tumulong kadagiti kakabsat agtultuloy kuma nga iti panagbiagda kas maysa nga Kristiyano kat agtultuloy nga mangted iti silaw ken hamon kadagiti adupay nga kararwa ijay nga lugar. Kat iti daytoy nga oras kakabsat nga ikat isagana tayon iti puso ken kapanunutan tayo ta mapantayon iti kapapatgan iti amin nga parte na daytoy nga serbisyo ni Apo isu iti panagdengeg dagiti sasao ni Apo Dios ta kunangarod ni Apo nga ikat saan tayo laeng nga mamabiyag gapo kadagiti tinapay wenno material nga banag dito nga lubong no dikat ti pinakaimportante iti amin nga ikat iti sasao ni Apo Dios isu nga iti daytoy nga rabii sapay kuma iti mensahe ni Apo iti mangted iti baro nga karit ken pamigsa iti tunggal maysa kada tayo ken salamat kani Apo nga ti usaren na nga adipen nga ikat ni Brother Bernard Velasco nga nagapupay ijay Paniki Tarlac Congregation. Amen. Man, may bagarabi tayo, Brother Armando Sarlaika. Amen. Gyaman ako manan itang arabi, may sak manan nga maaramat, nga mangi kasaba, iti sasaw ti Apo tayo nga Diyos. Kat Amen. itang arabi nga rod ka, bago tayo mangrugi kat, kahit ko nga ibasa, dahito'y bersikulo nga pagtaudan iti pagadalan tayo itang arabi. Kat kunana ito'y nasarakan ito'y 1 John 3:9. Kunana dito'y siya sinuman ang nabukal iti Diyos saan nga agbasol. Ta tibukal na agtaeng kengkuana. Kat isuna saan na mabalin ti agbasol. Agsipon ta nabukal iti Diyos. Amen. Kata kararag tayo pa nga rod, kahit nga kapsat. Kata mami, aman nakabali namin, kata agyaman kami manan, itang arabi nga inikan na kami, iti buntaway manan, nga may tultuloy, dahil yung aramid, ato yung Ilocano broadcast. Kaya nagyaman kami, iti panakabasa, iti sao, nga pagbasaran, iti mensahe, itang arabi. Sa pila kumagat, ikam ti sirip, dahil yung adipan mo, maaramat, kana bendisyon ng dagiti agbuybuya ito yung broadcast. Kat sa pila kumagat na ikanda ti pigsa iti na espiritualan nga banbanag kan dagiti hampay nga imawat ken kaket maawatan ta kuma iti pagayatam itang arabi. Kat agyaman kami manan kat ginggana malpas daytoy nga aramid ket iti satong espiritu isiti umantabay kanya mi kumapo. At iti dawat ng kararagmi, iti Apo mi nga Jesus. Amen. Kat ipaulo na daytoy mensahe tayo itang arabi kat mapunang awanan ti basol. Tayo ijay binasa tayo nga bersikulo nga kung kunana, siya sinuman ang nabukal iti Diyos, saan nga agbasol. Ta tibukal na ka agtaeng kengkuana. Kat iso saan na mabalin ti agbasol, agsipod, ta nabukal iti Diyos. So ito iti paulo ti mensahe tayo rabi, awanan ti basol. Tagamin, iyan adal iti Biblia, nga kasapulan nga iti Kristiyano ket agbiag hang agar aramid iti basol. Iso nga ito'y Biblia nga binasa tayo, ito'y bersikulo, ti Kristiyano ket mabalin nga madi agbasol. Ay iti ibagbaga iti Biblia. Ngamno adamo dagiti mangibagbaga nga hang agbalin. So nga no tuntunan tayo iti nagtaudan iti kinaulbod kuna ti Biblia ito ket naggapukin ni Satanas wenno ni Diablo. Anya iti naindaklan kinaulbod iti Diablo. Adi pagbaga na ket adi pamati
abayat nga adda ti tao ditoy lubong ket di na mabalin ti agbasol. Isu ti ata dayjay siksiksik iti diablo ti kapanunutan iti tao. Isu ati ti makunkunatay nga kinaulbod iti diablo. Ito iti pangallilaw nga aramiden ti diablo. Tapno, adda makadwa na nga madusa iti impyerno. Ket itirikat na laeng kakabsat, ayaten nga kakabsat, tangarabi. Adu ti mamati, kada ito nga pangallilaw. Ating ket patpatyenda. Patpatyenda ken ikas kasaba iti adu nga relihiyon. Nga ipagbagada nga iti tao ket hanga mabalin nga hanga makaaramid ti baso. Isu ngano amerisen tayo nga nalalaing kakabsat. No kastoy ti pamati tayo, no kastoy ti pamati ti tao, ket agdepensa pay makunang rod nga iti relihiyon da ket managbasol. Wen managbasol ti relihiyon da tagamin mamati da nga iti tao ket bayat nga ti lubong ket agar aramid lagta ti basol. Isu nga makuna tayo nga ti relihiyon da ket managbasol. Tagamin ibagbaga ti Biblia, adda iti nadalos nga relihiyon. Adda ti relihiyon nga awan rugit na. Awan tulaw na nga relihiyon. Isu adya relihiyon ti Apo tayo a Hesukristo. Isu nga makunkuna tayo tangarabi ti Kristiyano ket mabalin nga madi nga agbasol. Anang nga gapo nga mabalin nga hanga garamit ti basol. Takungkuna ito'y Biblia, ito'y John 1:29, kung kunana. Kunana ito'y John 1:29. Iti sumuno nga aldaw, nakita ni Juan ni Jesus nga umay kinkuana, ket kinunana, adtoy ti kordero ti Dios amangikat iti basol ti sangalubungan. Kunana ditoy ket adtoy ti kordero ti Dios amangikat iti basol ti sangalubungan. Kitaan tayo mga kapsat. Ibagbaga ti Biblia nga adda ti mangikat ti basol iti sangalubungan. Awan sa bali no dikat ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu nga naluwag ayaten nga kakabsat. Nga iti tao nga managbasol no dumawat pamakawan kini Apo tayo Hesukristo, ikatan na dadi basol. Isu nga makuna tayo nga rod nga awanon ti basol iti maysa nga Kristiyano. Hanga agararama din ti basol. Tagamin na ito ti biag na ni Apo tayo nga Hesukristo as kas nakasubbot gapo iti basol. So sinubbot na iti basol iti sangalubungan. Tapno haan nga madusa. Tagamin iti basol no iyarig tayo ket makunkuna nga iti rugit, pitak, wenno siknget. Isu iti pangyarig iti basol. Isu nga no kitaan tayo ket iti maysa nga tao no ibaga tayo nga iti tao ket adda ti rugit na iti bagbagina wenno napitakan. Ana ti aramiden na kasapulan ng agdigos. Tapno maikat dagiti nga rugit. Isu nga no kalpasan na nga makadigos, madalusan na amin ti bagbagina, awanan dayjay rugit nga makunkuna. So narugit pa ya isu na saanen. Kasta iti pamakawan ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti panagdalos na iti tao ket haanga maawatan iti may sennuman nga tao. Tagamin no iti maysa nga tao ket imawat kini Apo tayo Hesukristo, indawat na ti pamakawan amin nga basol na. Ket idawat na ti pamakawan. Kuna iti Biblia ni Apo ta kayo ket dalusan na tayo. Pakawan na tayo iti amin nga anaramid tayo nga basol. Isu nga no makuna tayo, no nekat iti basolan, han tayo mga iba nga adda ti basol na. Kami nadalusan Inikat napakawan ti Apon. Isu nga awan ti basol na. Inikat ni Apo tayo Hesukristo. Ay ta iti kababailan iti Apo tayo Hesukristo. Tagamin man nakabalin isuna. Isu mabalin tayo nga ron nga maibaga itang arabii.
nga iti maysa nga tao nga napakawan iti basolan, awan ti basolnan. Ken rumbeng nga rod nga ay ito'y nga tao ket agtultuloy nga talikudan na iti panag-aramid ti basol. Tagamin ay iti kasapulan ngano immawat ka ken ni Apo ikapilitan nga makasurot iti pagayatan na. Tapno hang ka makaaramid ti basol. Ay ta iti kayat ni Apo tayo nga aramiden iti maysa nga tao. Ay ta ti biyak iti maysa nga pudno nga Kristiyano. Isu nga babaen iti biyak ni Apo tayo nga Jesucristo nga indaton na ay iti biyak na. Iti cross ti Kalbaryo tapno masubbot ti basbasol dagitoy manag-atat tao. Isu nga mabalin tayo nga maibaga awanan ti basol. Ken makunkuna nga ay jay dara ni Kristo ket kaya na nga dalusen amin iti basol tayo. Kaya na nga dalusen manipot iti basol agitoy tattao. Tagamin ikung kunana itoy 1 John 1:7 kuno nana. 1 John 1:7 kunana. Ngem no magnatayo iti lawag kas isu adda iti lawag adda kadwa tayo iti maysa ken maysa ket ti dara ni Jesucristo nga anak na ugasan na tayo iti amin nga basol. Kunana ti dara ni Jesucristo nga anak na ugasan na tayo iti amin nga basol. Isu nga makuna tayo iti maysa nga tao adda ti rugit ti ima na no agugas isuna may kati basol. Kasta iti panakabalin iti dara ni Apo tayo nga Jesucristo nga ay di basol ket kaya ng ugasan. Isu nga naglawag nga ibagbaga iti 1 John 1:7. Babaen ti dara ni Kristo isu laeng iti makadalos iti basol ti tao. Awan sa bali. Tagamin haan nga awan ti tao nga kaya na nga ikaten iti basol na. Babaen lang ken Jesucristo ken daytoy dara na nga nagayos o nagparukpok iti krus ti Kalbaryo. Isu nga makuna tayo amin nga kinarugit kaya na nga dalusan. Kaya nga kayang-kaya iti Apo tayo nga ikaten daytoy kami man nakabalin amin ditoy isu na iti nga lubungan. Isu nga makuna tayo iti maysa nga tao ket immawat ken ni Kristo mabalin nga rod nga awanen ti baso. Isu nga dayjay pangallilaw iti diablo ken adjay pangallilaw dagitoy alipores na dagitoy makunkuna nga ulbod nga propeta. Ikaskasabada mo. Agikaskasabada ti Biblia ngem mamatmati da nga iti tao ket hang nga mabalin nga agaramid ti baso. Kitaan tayo iti kinaulbod da ket di da maawatan ti nagsimple laeng nga sasao ti Apo tayo. Isu nga agalwad tayo ayaten nga kakabsat, ayaten nga gagayem iti ngarabii sapay la kumaket makita tayo iti pudno nga sursuro iti Apo tayo nga kasapulan nga talaga. Tapno makapagbiyak tayo nga naimbag o nasayat iti imatang iti Apo tayo. Pasapul patyen tayo daytoy nga mabalin iti maysang Kristiyano ket haan nga makaaramid iti basol. Gamin ni Apo tayo nga Jesucristo kaya na nga ikaten iti basol. Kaya nang ikaten amin nga basol. Uray no nagadu iti basol nga aramid iti maysa ka tao. Kayang-kaya nga dalusan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ay ta ti makagapu nga mabaybaga tayo ket awanen ti basol. Anya pay gagayem ken kakabsat. Anya pay ti maibaga ti bagbaga iti Biblia. Maikagapu nga mabalin nga awanen ti basol. Kunana di itoy Tito chapter 2 verse 12 kunana. Kunana itoy chapter 2 verse 12. Nga isursuro na tayo pagtalawan tayo ti kinadakes
ken dagiti nainlubungan atar tarigagay. Agbyag tayo kuma asi paparbeng ken sililinteg ken nadyusan ito'y agdama nga lubong. Una na dito ikat pagtalawan tayo ti kinadakas. No iti maysa nga tao ket addaan iso na ti panagteppel. Ken addaan iso na iti nalinteg a panagbibiyag, nalinteg nga kapanunutan. Ken makuna nga nasantuan nga tao nga agbibiyag iti lubong nga agdama. Kaya na nga agbyag nga hang agaramid ti baso. Kaya na nga pagtalawan iti pagtalikudan. Kaya na nga ilaksid iti kinadakas iti panagbiag na. Tagamin kaya na nga agteppel. Kasta iti kababaelan iti maysa nga Kristiyano. Mateppelan na ti pagbagi na nga haan nga makaaramid iti basol. Haan nga makaaramid ti kinadakas iti sangwanan iti Apo tayo nga Jesucristo. Iti tao gamin no kitaan tayo iti sursuro ti Biblia. Bago nga makaaramid ti basol ket dumalan pay isu iti sulisog. Amo tayo ti aramid ti Satanas ket mangsulisog isu na iti Kristiyano. Tapno agaramid ti basol. Iti maysa nga Kristiyano nga dumaldalan iti sulisog. Ket ti kaya nang aramiden ti diablo ket agaramid ti basol. Ngem iti maysa nga Kristiyano ket kaya na nga teppelan ti bagina. Kaya na nga sumurot iti pagaytan ti Apo. Haan nga makaramid ti basol. No hang maitulad kadagiti tattao nga agaramid ti basol. Kaya na nga teppelan ti bagina hang agpasulisog iti diablo. Isu nga nohan nga nasulisog isu na makuna tayo nga haan nga nakaaramid ti basol. Kasta. So nga bago nga makaaramid ti basol iti maysa nga tao, iti maysa nga Kristiyano, sulisugan pa isu na iti diablo. No han isu na nasulisog, ibig sabihin han nga nagaramid ti basol. Isu nga ay ti bagbaga ti Biblia. Isu nga mabalin nga awanan ti basol. Ngem no agkadkad iti sulisog, una na awan ting basol nga inaramid na. Ibig sabihin kaya na nga tanggihan, kaya na nga ilaksid iti basol, haan nga nagaramid ti basol kita tayo. Kasta lang ka na simple iti panagbibiyag iti maysang Kristiyano. Isu nga no iti tao ket pilin na nga madi nga agaramid ti basol, mabalin, babaen iti tulong iti Apo tayo nga Jesucristo. No pilin na laeng nga agaramid ti basol, mabalin. Isu nga mabalin nga awanan ti basol. Kasta iti dapat nga panunutan tayo, kakabsat, ken gagayem tangarabi. Dapat pilin tayo, iti nalinteg nga panagbibiyag. Dapat hantay agaramid ti kinakillo. Tagamin no, agaramid tayo kinakillo, at ibig sabihin, naalilaw tayo. Iti pangalilaw ti diablo nga pamati nga mabalin nga agaramid ti basol. Isu nga no, pilyen tayo agaramid ti basol, agpay-payso di bagbaga ni diablo. Pero no pilyen tayo nga hang agaramid ti basol, ulbot adi bagbaga ti diablo. Isu nga maibagbaga tayo nga naulbot ti diablo. Kagamin mangal allilaw isu na idagiti Kristiyano. Isu nga iti maysa nga Kristiyano nga adaan ti panagteppel, adaan iti nalinteg nga panagbiag, adaan isu na iti nasantuan nga panagbibiyag itang agdama. Ito nga agdama nga lubong, mabalin nga awan iti basol ti panagbibiyag na. Kaya na nga ilaksid iti kinarugit. Kita tayo pa'y kakabsat, iti basol ket maiyarag iti rugit nga makungkuna. Nun ti tao ket adan iti nalinteg nga kapanunutan. Ammo na nga narugit ket igganan na, makuna tayo perdi ti ulo na. Kamin ammo na lang arud nga narugit, igganan na. Isu nga makuna tayo, naperdi ti ulo iti maysa nga tao nga agigem ti rugit. Kastamot dagiti managbasol. Ammo dalang aruden iti basolen, ammo dalang arud nga hanga napintas ti agaramid ti basol, agar aramid na pay lang ti basol.
Gamin, handa kaya nga at pagtagpulan ti bagbagida. Dagamin, adipan isuda iti basol. Isu nga di da ma aaramid, di da maaramid ti kabalanda nga tumanggi nga mailaksid da iti panagramid ti basol. Isu nga makita tayo, dagiti tattao nga agararamid ti basol, awan ti panagtagpul da. Han nga nalentig ti panagbibiag da. Dagamin, abuda lang arod nga basolan, ar-aramidon na pay. Sadsadyaan na pay iti agaramid ti basol. Isu nga ati ket makungkuna iti Biblia nga iti panagsalungasing iti linteg ket isu ti basol. Isu nga iti maysa nga tao nga hanga agararamid ti kinalinteg ay ita ti may kunkuna tayo nga tao a managbasol. Ngem kung kunamet dagiti tao nga agiti nalinteg ti kapanununtan na no ammo na nga rugit ket kunana ket addayuan nga dagusen. Ibig sabihin han nga araramiden kasta iti biag iti Kristiyano nga kaya na nga lappudan ti bagbagina nga hanga agaramid ti basol. Kaya na nga han na nga agaramid iti basol. Awan iti panagteppel, no awan ti panagteppel iti maysa nga tao talaga nga agararamid iti basol. Isu nga mabalin nga ato nga tao ket naallilawan. Ngem no nalinteg ti panunot tayo, madi tayo nga agbibiyag nga agararamid ti basol. Kaisu nga rod nga ayaten nga kakabsat, iti pudno ang Kristiyano nalakalaeng nga makalaksid iti kinarugit. Nagsimple laeng nga tumalikod iti panagaramid ti basol. Tagamin, nalawag ti kapanunutan na. Addaan isu na ti nalinteg nga panunutan nga madi na kayat nga marugitan iti kararwana. Madi na kayat nga madusa ti agnanayon. Isu nga kano kastoy ti kapanunutan iti maysa tao, mabalin nga may magatayo, agpaypayso jay bagbaga iti Biblia, nga ijay binasa tayo, jay bersikulo tayo, mabalin nga iti maysa nga inaiyanak iti Dios ket mabahang agararamid ti basol. So pudno dayjay bagbaga ti Biblia. Mabalin nga hang agaramid ti basol iti maysa nga Kristiyano. So may baga tayo nga rod, ayaten nga kabsat itang arabi gapo iti addaan nga panagteppel, addaan iti nalinteg nga panagbibiyag, ken nasantuan nga panagbibiyag iti maysa nga Kristiyano, kaya na mabalin na nga agbiag nga hang agaramid iti basol. Ay ita tinalawag nga ibagbaga iti Biblia. Takasano tayo pay nga makaapan ti langit no awan iti nalinteg nga tao. Sinno ti mapan iti langit no awan ti nalinteg nga tao, awan ti nasantuan nga agbibag itang agdama, awan ti mapan iti langit. Tagamin kung bagbaga ti Biblia, adda ti impyerno ken adda ti langit. Sino mapan iti impyerno? Dagiti agararamid ti basol. Dagiti inalilaw ti diablo. Isuda ti madusang agnanayon. Ken sino mo dagiti mapan iti langit? Isu dagiti agbibiyag itang agdama nga hangagar aramid ti basol. Isu nga ayaten nga kakabsat itang arabii. No kayat tayo nga makadanon ijay tulangit. Suruton tayo ti pagayatan ni Apo. Talikudan tayo ti panagaramid ti basol. Kailangan malaksidan tayo atoy iti tunggal aldaw, tunggal oras, tunggal minuto nga hang tayo makaaramid ti basol. Iti sangwanan iti Apo tayo nga Jesucristo. Tapno makuna nga agpayso nga may bagbaga tayo. Tapno iti patutuo tayo ket makaited iti karit kadagiti ayaten tayo nga panagbiag, ayaten tayo iti panagbiag. Dagiti gagayem tayo ket mamati ta nga adda iti nasantuan nga tao nga agbibiyag itang agdama. Isu nga mabalinan nga awanan ti basol. Anya pa iti bagbaga ti Biblia o ang makagapo nga mabalin nga iti maysa nga Kristiyano ket mabalin nga awanan ti basol. Kunana ito'y Mateo chapter 4 verse 4. Kunana dito'y
Ngem isu simungbat ket kinunana adda ana isurat saan laeng ti tinapay ti panagbiag ti tao no di ket iti isu amin nga sao arumor iti ngiwat ti Dios. Kitaan tayo ayaten nga kapsat kuna iti Mateo 4:4 madilaeng nga agbibiag iti tao iti tinapay. No di ket agbiag iti tao iti sao rumor iti ngiwat ti Dios. Isu nga no iti maysa nga Kristiyano o maysa nga tao ket agbibiag iti sasao ti Dios. Nalawag na nga hanga makaaramid ti basol. Isu nga gapu iti panagbiag iti Kristiyano iti sao ti Dios mabalin nga awanon ti basol. Mabalin nga agbiag nga hanga aramid ti basol. Gamin iti sasao ti Dios ket agtataong iti puso ken kapanunutan na. Una nang ro DJ binasa tayo ijay 1 John 3:9 ijay teksto tayo. Iti nabukal iti Dios ajay ti kuna ijay Tagalog ka ang ipinanganak kunana hanga aramiden ti basol. Isu ngano iti sasao ti Dios ket agtataeng iti puso ken kapanunutan tayo mabalin nga awanen ti basol. No iti sao ti Dios ket agserbing ibig sabihin agtaeng agnanayon iti puso ken panuno tayo ket adan isu na iti buteng nga madi nga agaramid ti basol. Isu nga kitaan tayo dagiti managbasol nga tattao. Babaen ta iti awan ti sasao iti Dios nga agtateng di puso da. Isu nga nalaka para kanya ti agaramid ti basol. Nalakadalaeng agaramid ti basol. Umatay, agtakaw, agulbod, agita ti araramid dagiti managbasol. Gamin awan ti buteng da iti Dios. Awan da iti sasao nga agtateng iti puso da. Isu nga nalaka para kanya ti agaramid ti basol. Ngem para dagiti Kristiyano nga addaan iti sasao iti puso ken kapanunutan da addaan da iti panagbuteng. Isu ngano addaan tayo iti panagbuteng kini Apo mabuteng tayo nga hanga mabuteng tayo nga agaramid ti basol iti sangoanan na. Tagamin ammo tayon ngano agaramid tayo ti basol ituding na tayo nga kaaway kunana kaapan na tayo iti Dios. Han nga maituding nga gayem tayo iti Dios. Ken ti paggarigatan na numatay iti maysa nga tawo madusa nga agnanayon. Kasta iti biag iti maysa nga tawo nga awan ti buteng na iti Dios. Ngem agyaman tayo ta adda ti sursuro nga dimmanon kada tayo. Adda iti Biblia nga mangibagbaga nga iti maysa nga tawo nga agbibiag iti sasao ti Dios. Tagamin madilang nga iti tinapay agbiag ti tawo at bagbagay tayo ket agbibiag babaen dagiti tinapay. Ngem adda iti makungkuna nga kararwa tayo nga kasapulan nga agbiag met. Ket agbiag daytoy babaen iti sasao ni Apo tayo nga Jesu-Cristo. Isu nga atoyon da ibagbaga nga dagiti kinaulbod dagiti diablo nga ken dagiti alipores na nga talaga nga ikarkarigatan da nga itikaw alilawon dagiti anak ti Dios. Sapay la kuma ita nga rabii ayaten nga kakabsat ken gagayem ket di tayo kuma maalilaw iti ito'y pammati nga ibagbaga iti diablo. Ken dagiti alipores na dagitoy ulbod nga propeta. Hantay kuma mamati kadagita nga sursuro ket patyen tayo kuma daytoy sursuro iti Apo tayo nga mabalin nga hanga agaramid ti basol iti maysa nga Kristiyano. Isu nga ayaten nga kabsat maaramid tayo amin ti pagayatan ni Apo tayo Jesu-Cristo. Dagamin adda isuna nga mangpapigsa kada tayo. Isu nga mabalin nga awan ti basol. Kunana ito'y Filipos 4:13. Kaya tayo nga agbiag nga awan ti basol. Tagamin
Adda ni Apo tayo Jesucristo, kuna na iti Philippians 4:13. Mabalinak dagiti amin abanbanag gapu ken Kristo a mamapigsa kanya. So kitaan tayo. Mabalin tayo amin nga aramiden, amin nga banbanag babaen kini Apo tayo Jesucristo nga mangpapigsa kada tayo. Isu kano ayaten tayo nga hangagaramit ti basol agbalin tagamin ni babaen kini Jesucristo ikkan na tayo ti pigsa nga haan nga makaaramid ti basol. Adda ti kababaelan tayo tagamin tulungan na tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga iti pudno nga Kristiyano nga agbibiyag iti sasao ti Dios. Addaan isuna iti kinatulnog. Natulnog. Isu nga dagiti natulnog nga tattao. Natulnog kini Apo tayo Jesucristo, isuda dagiti hangagararamid ti basolan. Sino dagiti agararamid ti basol? Amin dagiti haan nga natulnog kenkuana. Isuna dagiti amin nga nagsalungasing ti linteg iti Dios. Isuda dagiti agar-aramid ti basol. Isuda dagiti tattao nga agbibiyag ita nga agdama nga agar-aramid ti basol. Isu nga ayaten nga kakabsat. Iti maysa nga Kristiyano, iti maysa nga makunkuna nga anak ti Dios, isugat mabalin nga hanggaramid ti basol. Adu mga bagbaga nga Kristiyano damo, anak damat iti Dios. Ngem no kitaan tayo nga nalalaing ti panagbiagda, uren sumragda iti paggimungan, kalpasan da nga rumar iti panaggimungan. Agsubli damat ijay panagbibiagda nga agar-aramid ti basol. So nga awan sirserbi na dagiti nga panagbibiagda. Taga po da agiti anak iti Apo ket talaga nga addaan iti natulnog nga panagsurot iti pagayatan ti Apo. Uray no ibagbaga dagiti kaadwan nga Kristiyano damo, ngem no agar-aramid damot lang ti basol. Awan serbi na, awan kwenta na di ibagbagada nga Kristiyano da. Sino lang dagiti adda ti sirserbi na. Dagijay natulnog iti pagayatan ni Apo tayo Jesucristo. Isu nga no kitaan tayo, uray ibaga dagiti tattao nga anak na iti Dios, no agar-aramid iti basol. Awan sirserbi na. Isu nga iti makuna nga anak ti Dios, isu dagijay agbibiyag nga awanan ti basol. Isu dagiti pudno nga talaga nga agbibiyag nga awanan ti basol. Dagijay naiyanak iti Dios. Agar-aramid da, araramidan da ti kabaelan da nga sumurot ti pagayatan ni Apo. Isuda dagijay Kristiyano, isuda dagijay pudno nga Kristiyano nga awanan ti basol. No ti tao ket addaan pay ti basol. Uray ibaga na nga Kristiyano isuna, wenno anak isuna ti Dios. Madi pudno nga Kristiyano isuna, tagamin adda basol na pay lang araramidan. Isu nga itan tayo itakapsat nga ita nga rabi. Kunari iti Biblia, ito'y binasa tayo. Ito'y 1 John 3:9. Kung kunana dito'y kunana si asinnuman a nabukal iti Dios, saan nga agbasol. Ta tibukal na agtaeng kenkuana. Ket isuna saan na mabalin ti agbasol agsipod ta nabukal iti Dios. Isu nga naglawag ayaten nga kakabsat. Awanon ti basol iti maysa nga Kristiyano. Iti kinapudno ana ipalgak ita iti mensahe tayo ket nalawag ayaten nga kabsat. At ipudno a Kristiyano ket saanen ang makabasol. Ken makapagtultuloy isuna nga agbyag iti nasantuan bayat nga adda ditoy lubong. Isu nga karkarited na kayo itatangarabi ayaten nga kakabsat ken gagayem sapay la kumaket pamatyan tayo daytoy ibagbaga ti Biblia. Mamati tayo kuma daytoy ibagbaga ti Biblia nga mabalin
nga awanan ti basol. Tagamin na ikunana iti binasa tayo, kunana iti ket nabukol iti Dios. Naianak tayo iti Dios. Isu nga iti naianak ti Diosan, nabukol ti Diosan, kunana ket awanen ti basol. Haanen nga agar-aramid ti basol. Isu daytoy iti mensahe tayo itang arabi ket sapay la kumaket ayaten nga kakabsat ket nakaited manen iti karit ken pigsa kada tayo tapno makapagtultuloy tayo nga agserbi kini Apo tayo. Ken para dagiti gagayem tayo nga agbuybuhay iti arabi nga di pay nga imawat kina Apo sapay la kumaket makita tayo iti bagbagi tayo. Nga numatay tayo nga agar-aramid ti basol, mapasamak tayo ijay impyerno nga agnanayon. Ito iti mensahe tayo ket isubli tayo nga rod iti floor kadagitoy platform kadagitoy ayat nga kabsat nga mangiulo-ulo ito nga programa. Amen. Salamat kina Apo Diyos. Sa Amen. rabi. Amen. Salamat ngayon sir na ni kabsat tayo nga Bernard Velasco. Ti panangi doyak-yak sa una. Kung nalawag tayo nga napindot, ti imawat kini Apo kat han na agbasolan. Naikat iti biyag nga managbasol kan nalawlawagan. Kung nadaan iti puso na, iti panagtulnog iti sasaw ti Diyos. Agsipod kada iti adal ni Apo nga ti maysa nga imawat ng kuanak kat awan ti madi nga makita ti basol ti biyag na. Di kat mugbag na iti dalan iti kinasanto. So nga salamat kina Apo Diyos. Mensahe na. Kanda iti di pa na inusar na at arabi. Lay kakabsat. Amen. Salamat kani Apo Diyos nga naipaduyak-yak manen iti kinapudno kan iti pagayatan ni Apo nga pudno nga no datayo nga ikat pinakawan ni Apo binalbaliwan na iti panagbiag tayo nga ikat ikanda tayo iti naan-anay nga pamigsa tapno iti kasta nga ikat mapagbalaygian tayo iti amin nga plano iti diablo nga ikatunda tayo manen iti ima ni Apo. So nga iti daytoy nga rabi agyaman kami kadagiti amin nga viewers. Salamat kani Apo Diyos nga nadanon tayo iti 57 live viewers iti daytoy nga rabi kat mamati kami ni Apo Diyos iti nang puno iti adu nga spiritual blessings iti kararwa tayo iti daytoy nga rabi kat iti daytoy nga oras kakabsat nga ikat mapantayo nga ruben iti closing prayer kat syakon iti mangidangulo iti panagkararag agkararag tayo. Amami nga Diyos manakabalin kan nang parswa iti langit ken daga agyaman kami Apo iti daytoy nga rabii nga inpaay mo iti nagpintas nga gundaway tapno iti kasta ket maangay iti Thursday Ilocano live broadcast ket agyaman kami Apo Diyos iti panangtarabay mo kada kami agyaman kami nga inpaay mo iti balaygi iti daytoy nga aramid mo ket agyaman kami Apo Diyos kadagiti inusar mo nga adipan nang nangruna kani Brother Bernard agyaman kami Apo Diyos nga babaen ken kuana nga ikat na-share manen Apo Diyos iti mensahe nga kasapulan nga manggagan iti kaadwan nga tao Apo ket agyaman kami nga pudno nga no da kayo nga ikat nilinis mo iti puso mi ay kat maadaan kami iti biag nga nadalus puso nga nadalus kan karapat dapat kada kayo Apo isu nga tulungan iti tunggal maysa nga nagdengeg nang nangruna kadagiti anak mo Apo Diyos tulungan da kami Apo nga agtultuloy kami iti panagsilbimi ore aduman iti pagsubok Apo nga ikat saan mi kumanga ibati daytoy nga pamati nga inawat mi kada kayo tulungan da kami Apo Diyos ikada kami Apo iti naan-anay nga power wenno pigsa Apo tapno iti kasta ket agtultuloy Apo nga mapagbalaygian mi iti amin nga panubok iti amin nga temptation nga ited iti diablo Apo tulungan da kami Apo Diyos nga maadaan kami iti naan-anay nga buteng iti puso mi tapno iti kasta ket kanayon ko Apo Diyos nga masurot mi iti amin nga pagayatam iti panagbiag ni Apo ket tulungam Apo dagiti nagdengeg met laeng dagiti bisita ken saan pay nga inmawat kada kayo wenno dagiti
kakabsat mi nga timalikod Apo, tulungan isuda Apo Dios nga sapay kuma iti mensahe yo iti dayti nga rabii nga ikat tumatak iti puso kan kapanunutan dakat aggunay iti puso datap na iti kas dakat mabiro kan da iti dalan no kasano Apo Dios nga agserbimat kada kayo nga adaan iti kinapudno Apo. Isu agyaman kami ti daytoy nga rabii, agyaman kami kadagiti adu nga bendisyon nga inawat mi ket agyaman kami ti agtutuloy nga ragsak iti puso, iti tunggal maysa kada kaming ipapaay mo Apo. Ket kami pansamantala nga panagsisinasina da kayo kuma Apo Dios iti agtuloy nga manganad kada kami ken kastamat iti panagturog mi ti daytoy nga rabii, da kayo Apo iti mangted iti kapya, iti puso ken kapanunutan iti tunggal maysa kada kami. Isu nga da kayo Apo Diyos, iti pangisublian mi, iti kangatuan nga panagdayaw, panagyaman kan panagserbi. Tinaga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Salamat mat kani kabsat tayo nga Stephen, ti operator tayo na rabi. Naimbag nga rabi ka kabsat, kan mali tayo ti Apo. Good night, ayatan nga kabsatin. Doon sumarunong tumanod nga Amen. panagkikita tayo ti broadcast. Amen. Bye po. Good night, kada kayo amin kakabsat. Madaydayo ni Apo. Amen.